Зы гъащӏэ иӏэу, цӏыхум зы гупсысэкӏэ иӏэу, зыгуэр зэхихыу, мис апхуэдэу занщӏэу а псалъэр и гум еуэу зыкъыщигъазэ щыӏэ. Хэт абы теухуауэ нэхъ фщӏэжыр? Зыгуэр зэхихри, абы иужькӏэ и гъащӏэм зихъуэжат жиӏэу. Аль-Фудейл бин Ияд, дэ цӏыху Сабийхэр ирагъэшыну щытауэ жаӏэ, апхуэдизкӏэ умыбеинумэ, Фудейл къеджэнущ жаӏэу. Мис апхуэдэ гъащӏэ иӏэу а Фудейлыр псэут здэпсэум щӏыпӏэ дыгъуакӏуэ кӏуауэ, а здэкӏуам Къурӏэн еджэу зылӏ щысти, Абдей занщӏэу а Къурӏэным щыщу аят, аят лъапӏэр зэхихащ, Алам йэӏни лиллэзинэ амэну ан тэхъшэӏэ къулубухум лизикриллах жиӏэр, Аль-Хьэдид сурэм щыщ. Зи фӏэщ хъуауэ жызыӏэхэр, зыщ дымуӏмин, дымуслъымэн жызыӏэхэм и чэзу хъуаӏэ Алыхьым и цӏэр зэхахмэ, Къурӏэныр зэхахмэ, я гум шынагъэ къэкӏыну, я гум шынагъэ къихьэну жери икӏи. Мис а аятыр щызэхихым, абы иужькӏэ и чэзу хъуа, Алыхь, и чэзу хъуащ жери, абы иужькӏэ нэгъуэщӏ хъуащ и гъащӏэр. Аращи, мис а псалъэр уи гум къыщылъэӏэсынури къыщытехуэнури пщӏэкъым.